Be continued. In your face, all over the place. In the mix with the hottest DJ. Ang kusina guys, look guys, no? Siyempre guys, hindi yun mawala ang sea squisite guys ha. Freshly squisite citrus, juice, and flavor bet drink guys. Look guys. Available ta diri karong gabi guys ha. Visit na diri sa may Pantawan Boulevard ni atong siyudad sa Makati City, Negros Oriental guys. Mao kini ato ang mga crew karong hapon na guys nga ato mapanayam karon may hapon sir. Sa may ato aktibidades karong gabi una sir, murag dagkan dagsaan ta mga turista karong gabi una diri sa may Pantawan Boulevard. Opening ka sir. So, ato ang grand opening Sandurot karon na yung gabi una. No, di ba, sir? Adlaw nga Biyernes, no? Pizza 20 ato ang bulan sa September 2, 2024, guys. Tingalan no, sir? Jinboy. Si Jenboy, wala laing gwapo din sa tibok Pilipinas, guys. Sa tibok kalibutan si Jenboy. And also ang imong kauban di ang nag-operate karon sa tuang ga-sit up sa tuang electronics guys, loko. Pangalan mo kuya? Wow, ang gwapo talaga no. Ang gwapo ng mga tao. Taga-asa kayo sir? Taga-Bakong. Taga-Bakong Negros Oriental guys, no. So tao ni Albula guys, no. Pure Albula. Okay guys, mo ni ato ang squeezed ato ang squeezed, freshly squeezed citrus juice and a flavor milk drink guys. Available ta karon rin gabi guys, no. Bisitahan niyo ang strawberry and cream, blueberry and cream, choco and cream, ove and cream, watermelon and cream, honey peach and cream, mango and cream, and mixed berries and cream. Siyempre guys, ang lychee and cream o melon and cream. So dito tas bikas guys, no. So naatay ray lemon, orange, honey manse mix, cucumber lemonade, pink berry lemonade, blueberry lemonade, ang lychee lemonade, Yakult lemonade, mango lemonade, green apple lemonade. So guys, di mawala ang cucumber orange o lemonade o mixed berries lemonade, Yakult orange lemonade guys. Flavor orange guys, no? Orange Yakult, orange cucumber. Bisitahan na ninyo diri sa may squeezed Pantawan Boulevard guys. Ang ato ang mapaninda karong adlaw guys, kay mag grand opening na karon. Thank you so much.